bafowethu ngiyaxolisa ndabesilo. Ngicela ukuthi ngiphumule ngoba ngiyazange uzelisa indoda iqeda ukuphuza amaphilisi eyinhlungu khona manje ilimalile labantu bagqoma amabhandi labi. Hayi bafowethu ayibencane bafowethu into eyensizwa kuyenze okwenzakala kuphela lapho kuphele khona hayi azizona izitha nabafowethu konke okwenzekile bekuyinto encane nje iyedlulile futhi mhlambe nabo babe nalawo mawala labo okunye nokunye bafowethu akukhona kwesikukhuluma kufike kahle kubona mhlambe bekuthathe nge-social media mhlambe or whatever but nje ngathi yonke into ibhesi yona igama elithi ilembe lengquze yabhala ilokuzani ibhande elithi ilembe iyona into ebangwa kuzube namhlanje ukuthi ubaba omngakanani ngoba nje mina ngingafusendwa iwallet uze ngiphile ngingafuzwa lutho ngiyiphila lengquze yabhala igama elithi ilembe iyona iyaqhatha nje izwe but nazo lezi qhenene lezi zamajwabu lezi zonke lezi lokuzana igcwele labo Maskandi ehamba ikhothamela abantu abangelutho zigcine zivuna into engekho ingakho nje uMaskandi bohlezi bebhukho ngo-5,000 usendele deposit ungaphinde ufake ibalance begcine belamba udungu ingoba hambe becetheza into engekho ufice nje lele kwi-advance ngenayo imali yokubhukha ihhotela so konke okwenzekile bafowethu ibandla ngixolele semthami ngakudlulisa kwaphela kanjalo ingakho nje ngithe even abantu bengihamba nawathi nakungabi nampi angaliwa akuphela kanjalo futhi nje akukho yokubuza kuthiwa kusuka ngaphansi kwegama lami abafuthi maxolelile ukuqaba nomsizwa kungokwethu mhlawumbe nami okubi ngiyokwenza ngiyafisa bengixolele ngiyokwenza Stefana leya komunye umuntu just mina ngiyafisa umuntu ongixolela ngifuna umfana umshaye bheka phezulu ukhuzishe man ngambusi wenzeni manje uthi belibusi wenzeni we baba uthi umphathisa amasonto ani eshwani hawu anginaso nje screwdriver nasendlini nakuphi screwdriver uokapu anginawo ungaphansi ngobani hayi phela ukuthi kunabantu abangithandana nabangangithandi izinto emavidiyo amaningi ngiwasho nami ngisuthi ngihlalele la ngibhemela ihabri ngichufela i-iPhone yabo ngidetha abafana bangishuthe nje ube ngibiza ngobhuti omdala ube ngibonela amasonto emoto but big boss la ngemuva so manje lento igcina kushaya wena ukuthi uthi eyi lo mfana uyaphapha kanti nami ngijaye wena ugcina ungizona ulambile mina ngisuthi ngapha ugcina ungifisela okubi ugcina ukuthi ngenza into ongaze ngiyenze mfowabiyela hola mfowabiyela mina ngiyacabanga le mfowabiyela ukuthi lenkunzi le ngoba ishaye sokwentombazane nje ukuthi ukutholana nayo la eringini yabo kade sedlule la ukhona leyo nto leyo uhlelo lakho awungalihleli ngama ulihlele ngempilo yakho manidibana ukwenza wedwa lokho yini uyamsaba yini hawu mina ngafike ngishaya ubaba wakho ngicede ngilale noma wakho ngilamanise wena ngeke mfana ngeke mina ngaba ngifabiyela hayi ngizocela uma wakho uvuma mina ngaba istep butter sakho ngenkani wena ayeke wena ngibuza ngimbuza ayike into engizoyitshelwa wena ngoba ungene la ngiyazi wena ungene lento ongitshelayo ukuthi ngipha uthi nthatha iside la ngoba ngiyakuzwa ukuthi uvuke kuthiwa wena uzomqondo amatomu nembici usangene lembethe khimale njale hayi kodwa mina mawufuna ukukhuluma nami kumele ukhulume namzazi uzothi mina ngisanganela nje kahle mina ngimgeja mfowethu ngoba into angiyithembi ngavika lento nje ephothi emqonda kanakile akanakile qumqhele qale Bathi somopho ungenza nje ukondlonyoko ngisuke ngithini mina waphela Wena kathi ngisho nje ilokhuzani poem kanti ngisho into eyona impela kuyo umuntu ondloma wakhe umakhe sikeli ebelengwane lodwa lesika anyanisi neqebelane lodwa katamati esethi ukukhandela ushatini angiyona imabuli mina ngeke ngiwiswe umunwe ngathi mina ngidimanda idlozi ngilitshethi ngifunani manje sengashaya ingane hawu
mhlambe bengabalekela into ukuthi mhlambe matho bengimele ngibale bengabalekela into ukuthi qhamuka abantu mhlambe abala ko9 ngibona beza kimi phindwe ngibaleke into nje ngizumile nje ukuthi ngithi ngi-attenda umuntu lo othi ukhuluma nami lo webheli mhlophe engidonsa ngesu ukuthi ngiyaphenduka ngizwe ngento esiyenzeka ngaphendwa ngathi athi khaleso simo because ngiyazi ngiphathwa abantu khona abakuthanda abangakuthanda kumele nayo into obhekana na manje ngithatha induku lenjale Hayi. akubona into abayingozi mhlambe nabu ungabasabi babukela kude hayi ungafika nje ukuthi abantu indlela amaqabela lephansi la embhedeni wena hayi abantu nje ngathi sobubi kababada hayi abafana nje yaxolisa ndabesilo ngicela ukuthi ngiphumule ngoba ngizangozelisa indoda iqeda ukuphuza amaphilisi eyinhlungu khona manje ilimalile labantu baqoma amabhandi labi mfana ushaya ngosigidi nje mfana uthola isiqiwu ngomzimba mfana ushaya ngosigidi mfana ushaya ngosigidi ndoda mfana ushaya ngeji ndoda uthi angilele ngani mfana ngiyasithatha ngizothi ngiyalaliswa livele livale mfana ushaya ngosigidi mali mfana ushaya ngoyishwatha mfana ushaya ngathi ngikhahlwa ihashi hey mfana ngamazi lo sigidi awudlawana